Di abi ayeuna Kamari teh kadahana Bu RT nya. nya Bu RT udah berarti. Tadi ya muter. Ya, tahu ka. Orang muka di mana lah. tos berarti dia tuh kan Pak Ustad mah teu Ya, mangga. San wae. kan mau Mari ngatosannya orang kesian heula. Muka di mah. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga lingih Waalaikumsalam pas pisan ya. Aduh ya Allah. Mangga lingih Bu. enggak ada meja. Kuduan cenah tah mejana. Oh iya. Kamu seberapa di Jakarta? Biasa jam karet. Macet mobil mah. Alhamdulillah syariatnya. Alhamdulillah. Orang tinggal ya bisa kita ceker. Is pas geningan ketinggal. Ayat nata Ibu Ayat berapa? ayat ke 177. 177. Udah juz kedua ya. 177. Di abi mah halaman genep hiji kitu ya. Dua hiji, dua hijinya. Dua hiji mohon. Halaman 2 hiji, 2 juz, surat 2. Ya. Bu bari cai heula Bu. Mana tak cai na tak. Mangga. Deui ya. Kabulan sok kabulan geus Quran. Panahnya Abi gede Geser. nanya. Ini penghap laju. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu sebelum kita tadarus ya. Sedikit terus ya tentang Al-Qur'an. Apa sih Al-Qur'an teh? Gitu kan ya Bu ya. Iman kepada Al-Qur'an itu adalah rukun iman yang ke berapa ya? 3. Tiga. 3. Aman tu billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Ya. Rukun iman ke 3. Sebenarnya kita beriman kepada minimal 4 kitab ya. Ada Zabur, Taurat, Injil dan Al-Qur'an. Kitab yang diturunkan oleh Allah itu ada 104. Nah, yang 103 itu dihimpun maknanya di Al-Qur'an. Ibu ya. Jadi kalau dibuka Al-Qur'an itu mana kitab dulu juga ada di sini, cuma sudah bahasa Arab gitu. Terus kitab Injil itu ada di surat Bani Israil Bu, mau 15 ayat. Seketika Nabi Isa mah teu lami dakwahna ka bujang budak-budak ya. Nah, Al-Qur'an yang 30 juz ini Bu, maknanya dihimpun di Al-Fatihah. Al-Fatihah dihimpun di Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim dihimpun di titik ba. Itu menunjukkan ketauhidan. Bahwa semuanya berasal dari satu titik, yaitu zat Allah. Sehingga para ulama memaknai ba di situ bikana makana wa biyakunu mayakunu. Hanya oleh aku saja, kata Allah itu menjadikan yang sudah ada, dan oleh aku saja menjadikan yang akan ada. Itu makna ba di situ. Di pesantren Bu, panjang lebar itu pembahasan tentang ba itu luas sekali Bu. Hebat Islam itu. Nah, kita pun akan hebat jika mempelajari Al-Quran. Itu kan di Al-Baqarah disebutkan hudawil mutakin. Orang yang ingin dapat taufik harus memegang Al-Quran. Setidaknya membaca. Awalnya itu dari baca dulu. Pembacaan dulu. Nah, Al-Quran itu Bu ada 4. Ya. Jika bicara Al-Quran ada 4 yang dimaksud Al-Quran. Pertama, Al-Quran yang ada pada zat Allah, yaitu sifat Allah. Kalamullah teh Bu. Hakikatnya kan Al-Quran itu kalamullah. Firman-firman Allah. Dan kalamullah atau Al-Quran yang ada pada zat Allah ini bukan suara, bukan aksara. Tidak ada awal, tidak ada akhir, sama dengan zat Allah. Sifatnya gitu qadim. Yang kedua, yang dimaksud Al-Quran itu yang ditulis di Lauhil Mahfuz. Jadi Allah membuat makhluk namanya Lauhil Mahfuz. Kalau menurut kita sekarang mungkin whiteboard Bu, whiteboard raksasa. Di situ ditulis semua ketentuan Allah Bu. Dari awal sampai akhir ada semua. Termasuk
Al-Quran. Al-Quran juga ditulis di Lauhil Mahfuz mulai dari Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah terus sampai Anas. Cuma di Lauhil Mahfuz Bu nggak pakai bulatan nomor, nggak ada, dan tidak ada harkat. Gundul. Nyambung gitu Bu, jadi salat teh. Jadi misalnya orang bertanya kenapa sih yang turun pertama kali itu kan surat Al-Alaq ya Bu, 5 ayat, tapi di sini dimulai dengan Fatihah. Nah itu masalahnya. Jadi Al-Quran yang sekarang kita baca ini mengikuti susunan yang ada di Lauhil Mahfuz. Dari siapa tahunya? Dari Nabi. Malaikat juga baca Quran Bu di Lauhil Mahfuz. Sekali lagi ya, yang dimaksud Al-Quran itu ada 4. Pertama, Al-Qurannya ada pada zat Allah, yaitu sifat Allahnya. Kalamullah disebut juga Al-Quran namanya. Itu mah yang ada pada zat Allah mah qadim, tidak berawal, tidak berakhir, bukan suara, bukan aksara. Yang kedua, Allah membuat Lauhil Mahfuz, kemudian ditulis juga di situ Al-Quran. Nah, Al-Quran yang ditulis di Lauhil Mahfuz disebutnya Al-Qadus Syarifah. Al-Qadus Syarifah, 88 yang mulia. Al-Qadus Syarifah. 2 ya. 2. Nah, yang di Lauhil Mahfuz Bu ada tulisannya. Enggak kelebat. Kelebat Bu. Sah. Alhamdulillah sah sekali. Ibu siapa Nina? Ani. Bu Ani, Neng, kelebat Neng. Nah, Ibu Neng. Sok. Pasien roti ta Neng. Sok. Terus enten. Sok. Kira ewan. Kali yang udah diem kalau ikut. Sama. Saya ingat saya beli lihat Bu tadi payungnya. Sampai sini bisa Pak. Kita mulai lagi ya. Nah, itu yang baru nih. Ibu Ani ya, gimana? Ani. Ibu Ani apa? Sok Bu disamikin Al-Quran sambil bikin lagi. Sekali lagi yang dimaksud dengan Al-Quran itu ada 4. Pertama yang ada pada zat Allah, yaitu sifat yang qadim. Bukan aksara, bukan suara. Kedua, Al-Quran yang ditulis di Lauhil Mahfuz, dinamai Al-Qadus Syarifah, 88 yang mulia. Di situ ada tulisannya. Kalau dibaca ada suaranya. Beda dengan yang di zat Allah Bu ya. Di zat Allah mah bukan suara, bukan aksara. Tapi yang di Lauhil Mahfuz mah karena ditulis oleh kolam teh Bu, makhluk. Ya, kalau kita pulpen lah, pulpen dijadikan oleh Allah. Itu menulis dengan gerak atas kehendak Allah gitu. Menulis itu Bu, kolam. Kalamnya. Kalam bahasa kita mah aya nama kita tukang ngaji bener kan? Ari kolam mah bungkok. Kolamun. Ari kalama cariosan. Kalamullah teh bener nya. Kalamullah Al-Qur'an teh ya. Anu aya dina zat Allah. Nu bukan aksara, bukan suara, tidak ada awal, tidak ada akhir. Ambil kukok, kolamun, eta mah pulpen harusna pena. Kat sangkop betana. Tadi Lauhil Mahfuz, Balau. Ayo kolama balau. Kolam renang. Sunda. Ya kan kolam bahasa Arab masuk ke bahasa Indonesia berubah deh artinya ya Bu. Disebutnya asimilasi, saling pengaruhi gitu. Kalau jendelanya sebenarnya bahasa Belanda tuh deh. Bahasa Sunda aslinya. Jendela. Jendela. Sebenarnya lainnya jadi jendela. Yang kedua, Al-Quran yang ditulis di Lauhil Mahfuz. Yang ketiga, nah ini Bu. Jadi setelah beres ditulis di Lauhil Mahfuz, malaikat oleh Allah disuruh menyalin. Jadi malaikat nulis Bu, nyenak masak-masak lembar-lembaran, nggak tahu kayak apalah ya itu ada di alam gaib. Diserah ke malaikat kata. Setelah beres 30 juz sesuai di Lauhil Mahfuz gitunya, ku Allah diperintah turun. Malaikat teh nyenak musab-musab teh Al-Qur'an teh ya, kenging salinan teh ya. Tah turun teh ka langit dunia Bu, itu langit itu urang katingali. Eta lain dunia. Eta teh. Moal. Ternyata Bu aya tempat siga Ka'bah namanya Baitul Izzah. Tah Al-Qur'an serta malaikatnya disimpan di dinya Bu. Jadi ti luhur disimpan ka langit nu kahijinya da ti luhur kemudian langit hiji dihandap. Disimpan di tempat mana Baitul Izzah, ruang perpustakaan. Eta katilu Bu. Sekali lagi ya, yang dimaksud Al-Quran itu ada 4. Pertama yang ada pada zat Allah yang disebut kalamullah. Nah Al-Quran yang ada pada zat Allah yaitu kalamullah itu mah bukan suara, bukan aksara, tidak ada awal, tidak ada akhir, sama dengan zat Allah sifatnya. Karena memang sifatnya kalamullah.
Quran Allah membuat makhluk namanya Lauhul Mahfuz, di situ ditulis segala ketentuan Allah termasuk Al-Quran ditulis. Nah, yang di Lauhul Mahfuz mah ada tulisannya, kalau dibaca ada suaranya. Jadi yang ada pada dat Allah, Al-Quran itu qadim namanya. Tidak ada awalnya. Yang di Lauhul Mahfuz mah hadis, ada awalnya. Tapi kalau ibu ditanya, misalnya ada orang ngerti nanya, Bu, Al-Quran hadis atau qadim? Harus jawab qadim. Karena yang dia tuju pasti yang ada pada dat Allah. Ya. Dan saya boleh menyatakan bahwa yang di Lauhul Mahfuz itu hadis, ya di sini aja di tempat pengajian, nggak boleh diumbar di umum. Nggak boleh, karena meyakini Al-Quran hadis itu kan dosa. Jika yang dimaksud yang ada pada dat Allah. Makanya di ruang ilmu itu dijelaskan yang ada pada dat Allah itu qadim, sedangkan yang di Lauhul Mahfuz hadis, karena ada awalnya itu, ada tulisannya. Beda dengan yang ada dengan di zat Allah. Kemudian yang ketiga, Al-Quran yang disimpan di Baitul Izzah tadi ya. Tulisan para malaikat, Bu, disimpan di Baitul Izzah. Itu 30 juz. Dan yang keempat ini Al-Quran yang kita baca. Ini disebut Mashaf Utsmani. Mashaf Utsmani. Jadi, Bu, ketika malaikat Jibril diutus untuk memberikan wahyu, malaikat Jibril itu masuk dulu, Bu, ke Baitul Izzah. Membaca Al-Quran, mana ayat yang akan diwahyukan 3 kali. Bukan tidak hafal, tapi karena ta'zim, menghormati Al-Quran. Malaikat aja hormat, Bu. Walaupun kata dibaca dulu 3 kali. Setelah selesai baru turun lurus, Bu. Nah, ini Baitul Izzah, di bawahnya itu Baitullah, Ka'bah. Lurus itu, Bu. Nah, kalau atas lagi, di atasnya lurusan itu ya ada Baitul Ma'mur, tempat tawaf malaikat. Jadi itu lurus, Bu, satu tusuk sate. Malaikat Jibril turun dari Baitul Izzah ya, lurus ke Baitullah. Setelah mau sampai ke Baitullah baru berbelok di mana Nabi ada, ke situ beliau. Nah, setiap ayat yang dilungsurkan, diturunkan di Madinah misalnya disebut surat Madaniyah. Ketika Nabi di Mekah, surat itu lungsur di Mekah disebut Makkiyah. Cuma 2 ya, riwayat Al-Quran itu, Bu. Al-Quran itu diturunkan itu ketika Nabi di Madinah atau di Mekah begitu. Yang paling dulu jelas di Mekah dulu kan, surat Al-Alaq itu. Jadi lihat ibunya, yang dimaksud Al-Quran itu ada 4. Ibu mah kedatarannya di tukang haji. Harus lebih dulu informasinya gitu ya. Bisa bingung Al-Quran teh gitu. Al-Quran teh 4 gitu dimaksud Al-Quran teh. Pertama Al-Quran ayat dina zat Allah. Yang disebut juga kalamullah, eta mah hakikatna. Itu bukan suara, bukan aksara. Bersifat qadim, tidak berawal, tidak berakhir. Sok neng ada. Kedua, Al-Quran ditulis di Lauhul Mahfuz. Disebut Al-Alfadus Syarifah. Itu mah ada tulisannya. Kalau dibaca ada suaranya. Karena itu mah hadis baru gitu ya. Ketiga, Al-Quran ditulis oleh malaikat itu yang disebut di Baitul Izzah. Itu juga baru kan tulisan malaikat. Nah, setiap malaikat diutus untuk memberikan wahyu, malaikat itu masuk ke Baitul Izzah, dibaca sampai 3 kali, setelah itu baru turun menemui Kanjeng Nabi. Nah, kalau dari Lauhul Mahfuz, Bu, ke Baitul Izzah itu sekaligus. Daf'atan wahidatan. Jadi 30 juz sekaligus turun. Ya, itu yang disebut di surah Al-Qadar itu. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Eta. Nuzulul Quran teh hakikatan eta, Bu. Sakali-kalina. Tesan aya jami gajigan mah. Eta tah dimaksud inna anzalnahu fi lailatul qadri. Inna sesungguhnya kami anjalnahu telah menurunkan kami terhadap Al-Quran itu fi lailatul qadri pada malam Lailatul Qadar ke langit dunia ke Baitul Izzah. Itu panjang nama. Kata sekaligus nuzulul Quran. Tetapi kemudian, Bu, setiap malaikat masuk ke Baitul Izzah kemudian menemui Nabi menurunkan wahyu, ini kan dicicil selama 23 tahun. Menurut Siti Aisyah 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Itu pun disebut nuzulul Quran. Jadi ada 2 nuzulul Quran. Pertama yang sekaligus dari Lauhul Mahfuz ke Baitul Izzah, itu yang hakikinya. Yang kedua, setiap malaikat menurunkan wahyu kepadamu, itu juga disebut nuzulul Quran. Jadi ada 2, Bu. Kalau orang tidak tahu riwayat yang pertama, pasti dia mengira Al-Quran itu tetap selama 23 tahun. Nggak ada yang sekaligus gitu. Padahal ada yang sekaligus ya, dan itu bukan untuk dibaca kan, cuma disimpan aja. Simpan heula. Iya.
di bendaharaan dulu. Nah yang ke Nabi mah dicicil dah moal mungkin Nabi ge sekaligus nyabunya banyak ieu atuh sabaraha sih hurufna 1.012.000 huruf om telepat Bu etang leulah bisa dipertanten. Iya. Liurnya teh. Ibu-ibu lamun ibu maca dika tamat dengan ngangge ilmu dengan ta'zim penghormatan Bu. Sur guru abdi 1 huruf dibalas 1 pohon emas di surga. Masya Allah. Ibu gaduh 1 juta pohon emas sok di surga. Lah teh aya pohon kayu di surga mah. Minimal emas perak. Emas enak sapohon. Wah kamana ibu uwi teh da seueur pohonna jadi itu. Kan sing satia Bu urang teh nya karena sing satia Bu. Mun ibu teh gaduh kahalenan udah lakukan aja lah. Ya Bu, ibu juga belajar ya ngalacakeun ibu baca we terus sok. Moal pasti berkah. Keluarga ibu ge kebagian ibu nu ngaos di bumi. Teu kudu ngadoakeun Bu. Yakin asal ibu satia kana Al-Qur'an. Mun teh masa dieu sajud lah bade sabaraha kali baca cenah sajud. Jadi sasasi teh tamat. Ibu-ibu ieu terus 2 kali tamat. Sasarengan eta teh bade kaki insyaallah urang teh umpanya di Ada soalnya. namanya itu tamat-tamat Pak Ustaz. Insyaallah eta mah ngiri tamat. Kalau di pas namat ini mah teu aya. Eta teh panggal resepna namatkeun teh parondok. Mari ngapalkeun kana salat nah. Ya teh sisa wae ka dieu nih teh Laras. tamat tuh. Laras. Udah kitu komo di Mun rumah nyari mah mah da kitu. Bu, Nabi wae bisa memberi syafaat kepada kita atau hiji kumaha Al-Qur'an. Al-Qur'an mah kalamullah mun dibandingkeun Nabi sanes bandingkeun geus nama da ieu mah kalamullah tuh. Tapi orang teu sopan ngabandingkeun Al-Qur'an jeung nabinya dan dua lagi agama. Al-Qur'an nulungan Bu dia. Umat kiamah teh dikubur ge nulungan. Musaf mas Qur'an bari hormat kan Al-Qur'an dikuburna cah. Mau kuat. Memang di Al-Qur'an teh digencet Bu jalmi teh. Mau upami jalmi gaduh dosa ngagencetannya gencet keheul bumi teh. Nya teh moal tuh hancur. Ari orang, terus mas Qur'an apa digicatnya juga orang tuh sepuh tuhnya di ketupan gitu enak Sayang. saya pagi-pagi dibangunkan ke malaikat ditinggalikeun oleh video kan tuh surga mana teh bakal didinya gitu bunga orang teh hayang buru-buru ke akhirat teh tidur deh Ibu tidurnya siang teh sonten teh ditinggalikeun 2 kali saur hadis ditinggalikeun ka surga bingung tuh hari udah tidur lagi no matal arus sur malaikat ge perak anjeunna mah tidur sehingga tidurna panganten tidur nikmat gitu di alam kubur eta Bu tasang ka surga jadi ditinggal bakal ka surga atau ditinggal dikubur heula pe dikubur na salamet tiasa ngajawab pertanyaan malaikat di akhirat ge kali salamet gitu mun dikubur teh tiasa ngajawab malaikat kadinya pasti neraka duh titik penting teh Bu dikubur teh orangnya aduh kada gaduh ilmu teh eta Bu margi cek hadis oge nu bakal selamat teh nu gaduh ilmu di mana gaduh ilmu ti guru gitu jadi orang teh terkait Bu ibu jeung guru teh moal pas di akhirat ge saling bantu mangga anu ka surga sosoranganan tuh wah Nabi kan urusan malaikat sahabat ka ulama terus nyambung ka urang di akhirat ge kayak pertarosan cenah Bu nih so Nabi teh man ahdasa fi amrina hadza malaisa minhu fa huwa radun nya sing saha anu berbicara tentang agama di lingkungan kami bukan dari kami ditolak sur Nabi teh. Ya terus gitu. Ibu jasa tolak di mana? Kalau sudah ada. Kalau datang di mana? Dia gede-gede menyebut terus. Jamu kan Nabi sah. Pai terputus, moal. Eta Bu. Mulai kada kumanya. Nah, harusnya selalu gitu harus ada guru. Karena ilmu di guru. Artinya mah tidak ada yang seserangan masuk surga dah. Tanpa guru nggak mau Tiasa. Kecuali jalmi guer mukalaf. Nah, guer mukalaf teh kieu. Nah, Al-Qur'an kan disebutkan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberi beban kepada orang kecuali sesuai dengan kemampuannya. Jadi manusia itu terbagi 2. Ada manusia yang mukalaf, yang mampu, ada yang guer mukalaf, tidak mampu. Tah nu guer mukalaf mah Bu, henteu ibadah kita naon? Pasti ka surga. Moal hisab eta mah. Aya 4 cirina guer mukalaf teh. Pertama, akalna henteu sehat gitu. Begitu lahir gila. Nyebutnya tapi ka dewasa tapi ka maot. Tah, eta masuk surga tanpa hisab. Hoyong ibu gitu. Nya teu dah. Lama alim. Alim kan nya, berarti orang mukalaf. Tah gitu akal orang sehat, wajib ibadah orang mah. Nah,
Mau bisa gratis lah ya Nah. kudu kerja keras gitu Karena kan. di anu ge mah teu gadua emutan meureunnya Nah. yang naon-naon. Tapi ku adilna Allahnya punya Iya. tuh. Bager-bager. Mun begitu lahir gelon nepi ka maut ruksa akalna lah gelon teh kitu. Terus eta pasti ka surga. Tanpa hisab, mau hisab dah. Mau ditas ke malaikat nu kana kieu mah. Aya nu pikun, Pak. Belum pikun kan dia pernah sebelumnya tidak pikun. Ngaji teh keur teu pikun. Mun teu pernah ngaji, nepi ka pikun teh ngaji-ngaji wah celaka tuh. Tanya bakal Aya bekal. Berarti di sabelan. Oh jelas. Da akalna sehat. Jadi anu henteu disat teh anu tidak berakal sehat. Atanapi sehatnya begitu lahir nepi ka usia teh mah 8 tahun mah sehat. Pektek kamusibahan. Begitu pada 8 tahun pada dewasa kamusibahan. Gila nu teh mah nepi ka maut nah eta ge wer mukallaf. Masuk surga tanpa hisab. Kedua yaitu yang meninggal sebelum dewasa. Nu tadi teh ya. Memang dewasa terus meninggal ya. Walaupun anak orang kafir, Bu. Anak orang Kristen maut budak keneh masuk surga aja kan. Dan Allah keneh kabeh. Katilu anu buta tuli saja lahir. Saat kalau buta tuli saja lahir enggak bisa komunikasi. Urang teh tiasa nyarios teh da baheula keur nguping kan. Iya. Di keluarga teh nyarios jadi nguping terus urang ge nurutan. Henteu buta henteu tuli, urang tiasa nurutan. Mata tiasa nyarios. Anu buta tuli saja lahir mah teu contoh. Teu terang manehna batur nyarios teu ka kuping, teu katingali teu. Jadi teu tiasa mucakeun. Eta buta tuli saja lahir gue mukallaf. Mun sampai dewasa meninggal tetap masuk surga. Kaopatna anu henteu napi dakwah, Bu. Teu aya ustad, teu aya nabi, teu aya rasulnya, teu terang Islam lah. Teu aya medsos kita masuk mun teh mah walaupun dia beribadah ka patung, Bu, erna salamet. Dalin salah manehna. Teu terang Islam manehna. Ku adil-adilna Allah bagus. Ayeuna bukti Allah teh bagus pisan, Bu. Jadi urang harus lihat teh sisi kabageranana. Pek ibu kantos nuhunkeun mata ka Allah. Tapi dipasihan kan, malah sehat bisa ningalinya tuh. Batu mah anu teu ningali, Bu. Disyukuri ku urang. Allah teh bageurna, bager pisan. Urang teh tadi dibere. Urang kan resep teh mah seseorang teh bager ke urang merhatikeun sampean nyaah urang teh kan. Urang ka Allah teh kudu nyaah, kudu resep. Lah gitu. Dipelajari. Jadi urang sieun ku sesuatu teh pelajaran. Ku Allah kudu leuwisnya. Urang nyaah cinta kana sesuatu teh pelajaran. Kalau mau kudu nyaah gitu. Suruh guru abdi kapungkurnya, Bu. Dasar ibadah urang teh tiasa dua perkara. Tiasa karena cinta ke Allah, tiasa karena sieun ku Allah. Tapi lamun saya dua-duana. Ya cinta artinya sieun gitu. Ya, sieun pang-pangna. Nah, sieun urang rumaos ieu. Rumaos teh melar gitu nya. Mata Al-Qur'an aya geus Al-Qur'an urang lah satukan kita dengan Al-Qur'annya sing satia gitu. Mun ibu lagi stres atau buka we Al-Qur'an kudunya buka awas Qur'an hilang. Langsung dekat dengan Allah tuh ya. Ibunya. Buka mana ya? Pas aya wer mukallaf, aya mukallaf. Wer mukallaf mah masuk surga tanpa hisab. Anu mukallaf urang ieu. Akal sehatnya, jabat terus balik terus dewasa, sehat indra henteu buta tuluy lahir. Terus naon deui nya ka teh sumping dakwah ka urang lewat medsos oge nya ayeuna tah dakwah teh hebat tah urang teh gerak disyukuri nyabunya. Ayeuna menati pikirnya. Ayeuna ibu ku gaduh kegiatan sehari hingga semasak sigar itu. Da sehat urang Pak. Daripada teh bisa nyeuseut teh bisa masak tapi geuring. Nyata. Kade setan apa da Bu urang supaya ngarasul aduh capek. Teu anu teu capek ieu rupa. Sok ibu cicing di bumi capek. Cara rangkeul, Pak. Ngomong cicing. Ieu mah kegiatan kan. Wah, Bu. Nyuci tas we. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Dina hate we nya, kada teh mencapeuna ge di zaman ieu mah ya subhanallah batin we. Subhanallah, subhanallah. Jadi semuanya dimomongkan untuk ibadah. Mesin teh kitu ge orang ternyata emu teh Allah teh ningali ke orang teh dikira teh dapat pahala. Dan nu dimaksud Al-Qur'an aya opat. Tah anu ku urang teh awas ieu mah disebut teh mazhab Utsmani. Da kapungkur mah di zaman Nabi teh kengeng disebut Al-Qur'an teh. Bisi padantos jeung hadis. Jadi para sahabat teh gaduh tulisan sendiri dina tulang, dina batu, da bisi hilap. Disimpan aya Nabi makan teh tiasa nyerat, mata anjeunna gaduh sekretaris Zaid bin Sabit. Jadi tiap anya Nabi wahyu, cok Zaid tulis gitu. Gaduh perbendaharaan sendiri. Di zaman Nabi teh geus serat.
Tetapi pernah suatu ketika di zaman Sayyidina Abu Bakar ya, khalifah pertamanya, terjadi perang Bu, serang orang kafir anu alim jakat. Memang Islam menang, ya Bu. Tapi seueur anu hafal Al-Qur'an maut Bu. Duka 700, duka 70 hari update meninggal. Nya Sayyidina Umar teh berpikir, aduh lamun hafal Al-Qur'an maut sadaya, Al-Qur'an bakal leungit. Nya. Sanu ieu nanya. Anjeunna nyarios si Abu Bakar. Khalifah kumaha mun atur teh urang bukukeun. Wah, cukup teh. Teu sanggup da eueuh contoh ti nabi dah. Ngawe nama kitu Abu Bakar ge. Tapi kumaha ke depan umat mah Al-Qur'an. Nah, bae dia oh iya. Nah, akhirna mah ya itulah orang kajain ka saperti nabi Bu. Diajak jain oge. Ngawe teh jadi disami alimun. Wah, itu bidah enggak ada contoh dari Rasul. Lebih hadap kuring main merah teh gunung eta ka dieu lah gitu. Dipacu gitu pindah dari seperti gitu. Daripada ngabukun Quran. Tapi dia bujuk we ku Sayyidina Umar sananya. Kaharupna kumaha ke umat nu apal Quran. Ya pan nya akhirnya setuju we. Tah, tisa kawit Sayyidina Abu Bakar Bu dirintis penulisan Al-Qur'an teh can beres. Kemudian pupus. Di khalifah kedua Sayyidina Umar di serat teraskeun can beres deui, kemudian pupus. Terus tuh khalifah katilu Sayyidina Utsman tah tuh ieu mah beres. Beres. Nu bae disebut Mashaf Utsmani. Jadi Al-Qur'an susunan Khalifah Utsman. Tadi zaman eta beresna. Jadi Al-Qur'an catatan malah sahabat-sahabat nabinya ku Sayyidina Utsman teh orang dihancurkeun kedah ieu hiji. Jadi patokan diperbanyak Bu. Tah cirina naon Bu? Tinggal bismillah teh nomor hiji. Tah. Ieu ciri Mashaf Utsmani. Pilih ibu ningali Al-Qur'an. Iya, saya nomor hiji na alhamdulillah mun teh mah. Iya dibagi dua tah. Dina anam tang lahim kagenepna ya ka-7. Eta bukan Mashaf Utsman. Nya. Masuk masukna dia tah cirina. Bismillahirrahmanirrahim ayat kahiji. Aya Bu nu nganjerat kitu. Kapung di Arab Saudi teu kaange teu kabaca. Nah orang bisa pikir dia sanu iya. Anak-anak apa teh barenten Bu. Jadi liar pas baca teh. Mohon. Ah iya beda jadi gitu. Oh iya mah teh udah simpen di gudang ayeuna. Teu kaangge. Kan Ibu, perjuangan Al-Qur'an teh luar biasa. Hesena ibunya. Abdi teh nerangkeun sadayana tapi kudu kabayangkeun nya tidak mudahna nu mawi omah aya. Terus lain kitu mah nya sim nyaah kan Al-Qur'an teh. Kudu leuwih nyahtipatan ke diri urang pribadi jadi ieu mah kalamullah gitu. Moal mislet. Arepna sakitu nya kanggo muka di mama enggak ayeuna ngaos di mana heula ya? Beli bare ibunya telah. Nya, tipu ina kadinya. Nya, kadinya ibu 2 ruku biasana. Ngaosna. Lain. Mohon. Tapi nyambung gitu. Ya beres ieu terus ka ibu kayak gitu. Ya. Mana angaletan ibu Sidanya? Kayaknya aku tengok ke tamu, ya can siap. Orang lebih cinta itu. Yang ieu minum heula sareng eta. Mana sok? Sok kalau betul Bu. Bu. Nah eta. Sok, kita harus kita ya. Abdi bising peurah. Sok, ya nih non Sap garingeun. mohon. Ibu mah saum. Insyaallah manawi pareng. Ayo Bu, kapan? Atas. Oh iya. Mangga tawet. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laisal birra Ang apa? Laisal birra ang tuwallu wujuhakum kibalal masariki wal maghribi walakinna walakinnal birra man amanna billahi wal yaumil akhir Ya. wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin Ya. wa
Anak panjang wa atal wa atal mala ala hubbi ala hubbihi kurba dawil kurba wal yatama wal masakin wabnas sabil ya wasailina wafir wapirriko ya wa aqamas sholata wa ataz zakah ya wala mufun nabi ahadihim ida ahadu wasabirina fil ba'sai wad-dharrai wa hinna ba'si tambah di wakaf wahinal ba'as gitu ya wahinal ba's ya wa ulaika alladina sodaku wa ulaika alladina sodaku Tolong dikasih tanda, tolong shot tapi Sodaku. lemah kita itu sodaku. Sip, lanjut. wa ulaika humul muttaqun Ya, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil lah. Oh, Diharapkan dibacanya. ya. fil qatla Ya, al hurru bil hurri wal ba'du abadu. wala abdu bil abadi wala unsa bil unsa Ya, faman ubiya lahu min ahihi sayyi sayyikum. Tadi wakafnya ya, saya. Mana? Min min Ahi. ahihi sayyun patabi patabi patiba. patabi Patiba. itunya patabi Patiba. Pati. oh iya nya Ya, patiba Ya. Patiba. bil ma'rufi wa da'ana Ilham wa ada wa una ilaihi bil ihsan bi ihsan. bi ihsan Ya, dalika tahfikum mir rabbikum wa rahmah ya. pamani atada ba'da dalika falahu adabun alim walakum bil qisasi hayatu dunya hayatu ya ulil albabillah albabillah allakum tattaqun kutiba alaikum idza haddara ahadakumul mautu in tarakal khair Kami melihat khairo. in tarakal khaira Namanya alam. Ing taroka khairo. in taraka khaira Ya, kami disambung tak? Khaironil wasiyatu enggak? ini disambung Enggak, kami disambung. Pada ente langsung karena iya al wasiyatu enggak? Laku nih, Bu. jawabnya teraskan ini Tuh. al wasiyatu lil wali Warna panjang lil walidaini wal aqrabaina wal aqrabina